Volongkom Aji ahithi along kulat kachobi atum aron ateng pen trading license doma avema aphuthak tarlip dam nangji pusi pini KSA Volongkom Aji pen Howraghat aro atum chelangsi Bokolia mate Volongkom Aji Municipal Board Chairman arideng pinpur alu kapajirdam. Volongkom Aji mate Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron aphan kapajir bangso pinpur alu along alanglitum kejong ateng ke Volongkom Aji ahithi along kedo-an akulat ahem aron ateng pen trading license doma avema lapen do pusita a license abang apor kelitang kalima kalangma aphuthak klardak pen kelongji aphan tarlip dam nangji pusi kejong padoponlo. Alanglitum pen pherangke athengno kaningje ateng ke non malom rongsopi avaikang mate town avaikang along kulat kachobi atum trading license avepin ta kulat ingpu ara titi. Lasi lahai abang ke kechokche thepik khangjang. Lasi nelitum ketarlipon ahut jongsi komane akulat trading license kave longlok pulote labangso akulat ke inghapon chekji pusi pachinipon. Student Association Howraghat Regional Committee pen pu alanglitum Bokolia Head Branch mate Volongkom Aji Head Branch atum pen isi Town Committee atum aphan memorandum kepajirdam, labangso memorandum along kejongpon labang ke trading license aphuthak kechekji aphan si permission kehang. Lasi labangso aphuthak pini itum Town Committee Chairman lapen Commissioner atum pen sitame ladak chethan chingvailo labangso aphuthak koson pen tong keklem kedam nangji ma. Lasi pini nelitum sitame alanglitum aphan chethan kanglo, nelitum angsong tame penap Diphu sitame la Council along Principal Secretary along sitame nelitum chetong dam lahai aphuthak chingvai dam aphan trading license aphuthak kosonson pen tong Council atum PRC avepin pen trading license kipi nangkok ma, kopi a criteria tong kedolang ma lahai aphuthak penap nelitum sitame haladak. Municipal Board mate Bokolia Town Committee Chairman Sir Hemsing Teron along nelitum trading license aphuthak memorandum epak nangpajir, lasi labangso a memorandum along nelitum kejongpon labang ke pu helo, nelitum la Volongkom Aji town along kulat kebipon alanglitum trading license kave atum do, lapen ajak kedo atum sitame apor kelitang lasonsi ong. Lasi nelitum labangso trading license kave atum aphan puthot kepachemonai ponji aphansi nelitum. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live.